Satu hobi, satu rasa, satu bangsa. Halo Ridwan, gimana Om? Belum dapat ikannya. Siap nggak? Siap makan atau siap mancing? Siap makan. Target Jair, target. Subscribe. Gimana Om perasaannya? Hah? Seneng sih Om, cuman boncos ini. Belum? Lagi jong. Belum? Ya. Kurang beramal kali Om. Belum dapat juga? Belum Bang. Aduh. Ya. Mana Ndra? Berapa Ndra? Lumayan 7 kilo. 7 kilo. Bukti mana bukti? Yang dapat siapa? Udah dilepas? Waduh. Mau aja. Ini tamu kita. Beliau datang dari Jakarta. Selamat datang Pak Bu. Mana tadi yang dapat ini? Pelakunya kabur. Itu lagi masak cacing. Gede di sini sampai 20 kilo. Kita mulai perlombaannya guys. Mulai mancing nih. Semangat, semangat. Suasananya mendung guys. Wow, sudah ada yang mulai dapat ikan nih. Ya Pak ya. Wah, panitia kesusahan untuk mengambil ikannya. Wow.
dia nggak cocok di air guys. Oh, ternyata Kang Sugiono nih. Wow, gede banget guys. Mantap. Kita lihat siapa berikutnya yang akan mendapat ikan lagi guys. Suasana hari ini enak sekali buat mancing nih guys. Tidak terlalu panas karena habis hujan. Jadi kita bisa duduk-duduk di samping kolam. Meskipun ada saung buat kita relax. Sarangnya cukup lumayan lebar, bisa buat sholat bagi yang menjalankannya. Lurah semangat banget nih kepingin nyemplung. Ini Kang Sugiono calon juara mungkin ya untuk kali ini. Udah lumayan dapat patin yang gede. Juga ikut semangat. Penonton yang semangat juga. Belum ada yang dapat lagi nih guys. Kalau kita lihat ke bawah air ada ikannya nggak sih? Gelap guys.
saja. Jadi kami sangat berterima kasih sekali atas undangan kebersamaan pada hari ini. Terima kasih atas undangan pada hari ini. Kemudian kami sebetulnya mengharapkan Pak Wajib bisa hadir, cuma kebetulan beliau ada acara, jadi kami berusaha untuk datang dan hadir bersama kita semua. Kemudian kami KJRI sangat mendukung atas kegiatan yang pada hari ini, dan diharapkan pada kegiatan lain juga kita akan tetap bersama-sama dan semoga dalam keadaan sehat semua, dan tetap kita menjaga kekompakan bagi semua masyarakat Indonesia dimanapun berada. Jadi tetap kita perankan komunikasi antara seluruh masyarakat dan KJRI, dan diharapkan bahwa kerjasama yang terjadi selama ini akan tetap berlangsung dengan baik. Amin. Kemudian dengan hal ini kami harapkan sukses acara ini, dan tetap kami dukung dan juga terus untuk meningkatkan kebersamaan di antara kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan terima kasih dari Konjen perwakilannya sudah bisa datang ke acara ini, dan ini saya juga sama teman-teman Domai cukup berterima kasih dengan orang-orang pada datang ke sini untuk menyambung silaturahmi. Soalnya sebelumnya saya pas di acara badminton saya nggak hadir, jadi cukup terima kasih aja. Ya, tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singkat amat. Lanjut mancingnya guys. Bapak Ibu tamu dari KJRI, saya berikan kembali ke Ho Chi Minh. Selamat jalan Bapak Ibu. Oh, oksigen mendapat nih. Wow, nih. Yuk, Pak Pastor. Ah. Oh, saya nggak kangkung mana? Masian lagi. Tangkap. Wah, patah. Mantul guys. Woi, gimana rasanya ikan? Wow, gede banget. Dua kali ya? Berapa dulu yang dipoto? Ketenya tuh. Ini oke. Oh, turun kita oke, Chat. Berapa? Nanya oke. Sampai tah. Hah? Guroy. Nanti sih foto ini. Enggak. Banyak 6,5. Không biết cầm. Hah? Itu gitu. Rồi, 5 cái 7. Nambah. Wow, hampir 6 kilo guys. Terus, lanjut home. Oke. Yuk, semua ya oke. Terima kasih. Wah, nanti ada satu lagi nih. Tarik lagi nih, Pak.
Wah, ramai sekali nih. Ramai semua tuh. Ayo pegang semua, pegang. Ayo. Ayo. Oh, yang mana nih? Ini nih di depan saya. Oh, narik semua. Aduh. Wah, hancurin nih. Waduh. Kanan, tarik kanan. Mana coran? Jaring. Oh. Wih. Pelan. Dan. Wih. Oh, ikan hiu. Oh, langsung keluar ini. Wah, ini giliran siapa nih? Lagi nangkep guys. Mana ikannya? Siapa yang dapat ikannya? Ikannya gede-gede banget guys. Oh, ikul ternyata. Lima kilo guys. Ikannya gede-gede guys. Kalau dimasak sendiri bisa 1 minggu lebih nih nggak habis guys. Katakan saja yang sesungguhnya. Sesungguhnya diriku memang sudah janda. Walaupun kau janda, tetap ku suka. Hola! Masih digoyang. Goyang bu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Walaupun kau janda, tetap ku suka. Jangan sih. Nggak kebagian kue kan. Goyang dong. Kamu sayangku di dunia ini cuma kamu. Cintaku di dunia ini tanpa kamu sunyi terasa dunia ini.
tanpa kamu hidup tiada. Belum ngabe. Hai guys, nih gue mau wawancara si Kang Sugiono nih, pemenang lomba mancing untuk kali ini. Gimana Kang Sugiono, perasaannya setelah menang? Gimana rasanya menarik ikan besar? Dan apa pesan-pesan buat para mancinger yang lain? Kesan setelah menjadi juara dalam lomba mancing ini, saya pribadi sangat senang sekali. Walaupun ini bukan perlombaan yang galaknya seperti galak lama, tapi dalam pribadi saya merasa senang. Dan kali ini saya menang dalam lomba mancing. Kemudian kesan tarikan ikan gede
kg atau di atas 6 kg. Dan baru kali ini saya di lomba mancing di Vietnam. Saya sangat senang dan saya bangga sekali. Sensasinya sungguh luar biasa, mendapatkan di atas 5 kg, bahkan di atas 7 kg. Kemudian kesan kepada para angler, tingkatkan terus kreativitas Anda dalam mancing, karena mancing bukan hobi dan merupakan obat penghilang rasa capek, rasa stres dalam bekerja 1 minggu atau bahkan 1 bulan. Ya, kita akan kembali atau kita akan berjumpa lagi dalam event-event berikutnya, event-event lomba mancing berikutnya. Semoga ini bermanfaat bagi rekan-rekan semua. Terima kasih, Mang Edi. Salam mancing mania. Tetap semangat para angler. Terima kasih. Wassalam. Salam.